Hey, eh welcome back again la kamini house e Friday ya kahle. Ya. Ndamund. Dakubla blana ngwina na mavondo ngwina. Ah, wena. Ah, wena machava kufumisa munhu shem. Mhm. Mara nimdzela bana vakha hina this eh lockdown le one. Phela vani votala ba affectekile ne? Ane vano vahelela ha minteru. Bangwanyane ba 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 bahuleriwa mali ntsanana. ende swa tika it's hard its hard it's hard an u kuma ku ri u xota u kha u kume hundred percent of your salary so what morse u va ku behi fifty percent hum mara vonani vana va ka hina hmm? ni ther ar people on facebook right now are trying very hard to sell like some product for us ani ri let us support each other he phela this like african like uh, child the way hi nga rhandziki ku saportana hi kona hay u twa munhu sweswiwani so vanhu va ba, xavisa mkumba or munhu a xavisa swikafu na swidloko hum na masokisi a kahhi na wa tiva mina ya le china mall i mean wa ku tiva dragon city wena wa yi tiva transport yo suka laha ka ya dragon city mal mona tshikani munhu yaloye a hi n'wi sapoteni a xavi hi hi n'wi xavela hi xava leswi a ashabiz, swi xavisaka um u twa munhu hayie eh, sweswiwani va ri vanhu a va xavi mudoho wa one thousand wa ka herbarr life hmm? it's not about ku ri ta ku tirhela kumbususa mukhava wi supporting the business ku ri munhu yaloye maybe it's the only source of income leyi nga kona for them to pay their bond for them to take teito uh, put thei fo on e bletheir food on the table m mara wena no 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 u chava ku ri va ta fuma vanhu loko ku ri u ka va ta fuma va ta fuma wu nga xavangi hey ande mina what iav realize i ku ri hi supporta hi vanhu vo ka hi nga va tivi ku um in the businesss that were doing hi supporta a ni xavisi nchumu mina sweswi and i know ku ri loko no sungula ku xavisi va ta kaha u sungurile u sungurile mangwana no a ni xavisi nchumu se ni vulavulela te the people lava <laughs> nga ku xaviseni ku ri va le ku xaviseni mara wena va advertisee mikumba sweswiwani so ka titimela ni ri munhu u yila khandiya hi transport ya yena fika teka mikumba va n'wi khomisa tsutsuma ya ti theksini loko se a advertisee ku hay hi ley mikumba kayi na yi tiva leyi hm okay wa yi tiva ke ha swi tiva ku ri wa yi tiva but u ku seivele nkarhi wa ku ri u ya wu ya xava nkumba lowu phela time is money i don' know if im wrong but a hi dyondzeni ku saportana guys m hmm? a hi dyondzeni ku sapotana timask maybe se ni na ti-mask ta yi twenty Hmm? because un'wana na un'wana ni trya ku ri if ni xave ten ka loyi or ni xava five ka loyiwane it makes a different um hmm? a hi timhaka ta ku ri ni ta ti tirhisa hinkwato ti-mask i timhaka ta ku ri iam supporting whatever that person is doing ku ri t t to make har life going ani a yi sapotelani ku ri he u ta aka double story double story loko ka ta yi aka u ta yi aka u nga ri kona u nga supot-angi mara n'wina na mavondzo ya n'wina va ku hay u ta nyanya ku tshuka a n'wina mina mona n'wina hayi n'wina mina mona na swilo swa vanhu mani ahi suppo ene thats wy hi nga humeleli thats wy mi nga humeleli timbilu ta n'wina tiso um u tivutisa ku ri wayi kasi swilo swa mina swi nga fambi mi-grampy mi-grampy mi grampy mi tshama mi tela timbilwini ku ri a mi tlangisiwi mi ti-jubox n'winam mi ti-ju box munhu u tshama munhu a posta xi xayena xa kahle ku ha u musungurile a nihi yo mali ya ha barl t yi nghena ku i harbarl t ya vanhu he mina sweswiwani ni xavisa mpeso ya mina u vula ku ni nga ze ni fuma hi xiphaketan i hundred rhant mari hayi xikwembu loko xi ni vekele ku fuma ni ta fuma vanhu va xikwembu ene ku ri ma ku he u tlhela munhu a inbox a munhu a ku u n'wi vonile u n'wi vonile se u xavisa yini aha supporta wena Hmm? a ku rhambela tienemisi ku ri va ngaku sapoti hay mani stopani mavondo mani a hi joyineni swilo mani swesiwani hi tlakusana mani a hi tlakusaneni maafrika mani he yeah? nhlovo luwa un'wanyana loya you know even if they know ku you bought something for five ran the stock priceis five rand and youare coming back and selling them for fifteen rand they will support you because they know the importente of supporting each other but n'wina ha oh, hay suka mani kwatisa mani ku ri friday mani a hi supporteni ti-business leti nga ku fambeni mani because our brothers va helele hi mitirho our sisters va helele va ya kwihi manjhe va ya yiva hmm? u hay ni byeleni ku ri va ya yiva na wena u kona u khomelele nkhama ai ni nge n'wisupport mili am na timasi ta yena mili yi khale xifumile o oh, wa tlangga wena hayi wena he he mina ni nge endli ni ti vone kwihi kwihi a china mall famba ke a china mall hi ku vona hatshela petroliya 3he hun0red rand m hmm? hayi mani manikwatisa mani by